Gdańsk był również częścią naszej historii. W Gdańsku w 1912 roku przedstawiciele inteligencji kaszubskiej zdecydowali, że po drodze nam, Kaszubom, tylko z Polską, założono Stowarzyszenie Młodokaszubów. Dziękuję, że tradycja jest rzeczą uświęconą i zawsze możemy na Was liczyć. Zawsze się czujecie tu jak w domu i zawsze przyjmujemy Was w Gdańsku z otwartymi rękami i zawsze na Was czekamy. Cieszę się, że te Dni Kaszubskie w Gdańsku stały się naszą piękną tradycją. Na ręce Pana Prezesa przekazuję te piękne klucze do miasta Gdańska jako symbol, że przez te kilka dni będziecie władać naszym miastem. Chcieliśmy przekazać tutaj na ręce pana prezydenta, wyżej przyżegnaj. Te dni podczerpną w taki wyjątkowy sposób. I oto kim my jesteśmy, skąd my jesteśmy, co nas połączyło z Duńskiem. To jest taki specjalny czas. I myślę, że i o tych rybach, i o tych knygach, i o tych naszych działaniach, o tych również tej naszej historii, my mamy taką specjalną okazję, żeby gadać, żeby to pokazać, żeby wszyscy mogli to oboczyć. Gdyńskie Dni Kaszebści to nasi lokalne gardowi święto. Chcemy, aby ten festiwal kultury kaszebści był widoczny, bo we Gdyńsku nie każdy widzi, że Kaszebi tu są. A my tu w jedno bele i chcemy, aby przez naszą muzykę, literatura, aby przez indzenia, warkownie, przez stoiska z kaszebścima ruchnama, wesiwkiem i innymi produktami regionalnymi, żeby wszyscy widzieli, że to jest ta bardzo żywa kultura, która się rozwija, gdzie są nowe trendy i chcemy to co nowego tu pokazać we Gdyńsku i mam nadzieję, że nie tylko Kaszebi, ale i Gdyńszczanowie, a turyści, którzy przyjdą do Gdyńska, będą mogli zobaczyć coś nowego. Ja sobie widzę, że te gdyńskie i kaszebskie dni to jest ostatigłe, gdzie ledzy mogą się zintegrować, jak na przykład dzysów sobłeta, wszyscy raz zapłetkale i raz śpiewale. Nawet jak ktoś z tego kaszebskiego nie znał, no to my mieliśmy teksty tych frantówek i można było raz zaśpiewać. Świstem pozdrów ich, powiedz im, że tęsknię do nich. Żeby ci ledzy zintegrowali, to zrobiliśmy w tym roku taką łódbę Kaszebści Open Mic. I tu chodziło to, żeby ledzy nie bale gadać po kaszebsku na binie. Kto chce rzeknąć coś po kaszebsku, to może na tubina wejść. Open mic jednak kojarzy się ze stand-upem. To nawet jak to będzie taki krótki stand-up, też rycimy. Kto chce, może przyjść, może wleźć na tubina i rzeknąć co słychać. Tam miało być piękno na pylni, tam miało być sluneczkłe, a tam cały tydzień padało. Było tak mokro, że ręcznicy nie chciały w izbie hotelowej nawet schnąć. No tacie inspiracje to były klasyci też polscy na YouTube'a. Chcemy rzeknąć, znaczy nie wiem, Gracjan, Rostocci. Bardzo fajnie widzieć, że wiele młodych ledzy nie boi się tego kaszebścigłe, że chcą się tym dzielić, że dla nich to nie jest wyjść na tabina i rzeknąć co słychać. Gdyńskie Dni Kaszebści to jest cały festiwal różnych rozgracji. Kaszebe Fest to są 3 dni, kiedy na tej binie Kaszebści karna śpiewają, tańcują, ale to nie tylko ludowy karna, ale i hip-hop, i rock,
są różne trendy muzyczne obecne. Mamy też zwiedzenia warsztaty, mamy kasiepści kino, mamy kasiepści teatr. Można spróbować swoich sił w kasiepskim śpiewie na warsztatach, można zagrać kasiepską bućkę. Jest tego po prostu tak wiele, że myślę, że każdy należy coś lusę. I stary, i młody. Mamy nadzieję, że ten program będzie jeszcze się zmienił, aby jak najwięcej ludzi znalazło coś lusę. Każdego roku jestem z niego bardzo zadowolona. To już była trzecia edycja, która była najbardziej liczna. Mam wrażenie, że gdzieś może ten sposób spędzania czasu i ta forma wspólnego śpiewania gdzieś się coraz bardziej przewija do ludzi i jakby do ich świadomości. I teraz mieliśmy około 20 osób w grupie. Też było sporo mężczyzn, co nie jest takie oczywiste, ponieważ bardziej dziewczyny się garną do śpiewania, a tutaj byli też mężczyźni. Świetna ekipa, bardzo interesujące osoby, z wiedzą, zaangażowane w sprawy kaszubskie, więc było naprawdę super. A to, co robimy, to są kaszubskie pieśni tradycyjne, czyli takie, które znalazłam w starych archiwach, nagraniach fonograficznych, powojennych, przedwojennych. Rekonstruuję to w takiej naturalnej formie i my śpiewamy te pieśni, które niegdyś były popularne, ale mamy też bardzo dużo pieśni lirycznych, wesołych, pod nóżkę. Mamy Fishmark, to jest coś, co myślę, że jest taki najpiękniejszy. Bo nasi nuleżnicy Kaszebsko-Pomorskiego Zrzeszeniu z Ilu, z Jastarni, z Wieldziwce, z Pecka przepływają na botach, na pomeronkach i pokazują swój kunszt rybaczci. Oni śpiewają pieśni, oni mają swoje serce. Można przebuczyć sobie ta ich warkłewnia, jak to było kiedyś na Młeziu. Spacire to jest coś, co się już bardzo fajnie przejęło. Latos w Zrzeszeniu mamy rok Róży Ostrości, ale Łena bardzo blesko robiła z Lechem Błądkweściem, który 2 lata temu dostał nową sztaturę w Gdyńsku, więc tymi szlachami Ewelina Stefańsku wszystkich oprowadzała i przekazała te kaszybści myle w Gdyńsku. Mieliśmy też kaszebską potańcówkę, gdzie karno młodych ledzy, ale też i starszych chciało się wspólnie pobawić w pułapce na Szaszeje Stroganierskiej, gdzie kapela kaszebsku, muzykance, które nie są po szkołach muzycznych, no ma graj, ale i do wieczora była fajna zabawa. Kaszubska tradycyjna potańcówka. Jest to druga potańcówka realizowana w ramach Gdańskich Dni Kaszubskich. Bardzo się cieszę, że ten pomysł został dobrze przyjęty. Chodzi tutaj o to, że spotykamy się i tańczymy kaszubskie tańce tradycyjne do muzykantów kaszubskich, którzy właśnie te stare melodie grają. Czyli jest tak, jak niegdyś to bywało. W karczmie bywało tak, na weselach tak bywało. Ja się zajmuję rekonstrukcją starych kaszubskich pieśni i melodii, ale też poszukuję muzykantów, którzy jeszcze pamiętają te stare melodie. Są też muzykanci, którzy uczą się od tych najstarszych muzykantów i też dziś zagrają. Więc jest to taka sytuacja naturalna, jaka kiedyś była też właśnie tym naturalnym elementem życia społecznego na Kaszubach. Ja nazywam się Mirosław Sobiś, przyjaciół z Przedkowa. Dzisiejsza impreza jest przed nią. Jest naprawdę bardzo piękna. Przypomina mi ostatnią imprezę z zeszłego roku, która była też w tym samym budynku i też ludzie się bawili. Tak samo było wiele ludzi na tym zwiedzeniu, tak jak i dziś.
i zalecimy zaczęli grać, od razu ludzie zaczęli się bawić, tańcować. Także widzę, że tu ludzie przychodzą z wielkim zainteresowaniem i też lubią te kaszebskie klimaty. Ale my nie tylko będziemy grali kaszebskie klimaty, ale będziemy grali i też ludowe klimaty z innych województw Polski, bardzo takim urozmaiceniem dla tego naszego muzykowania. Ja z kolei bardzo się cieszę z kolegami, że możemy tu zejść, spotkać, zamuzykować. Podzielić o tym muzycznym, naszym kunsztem, co znali z innego, co nasi przydnicy mają, nasi koledzy, którzy też tu grają i jest naprawdę ten klimat taki, no fajny, taki bardzo milutki. Też były warsztaty o kaszybskich znakach, mylach w Gdyńsku, gdzie własne doktorci z Uniwersytetu Gdyńskiego chciały nas zapytać, jak Kaszebi się czują w tym gardze, co jest dla nich ważne, co powinno się zmienić, jak je pozdrawiać innych ludzi na kaszybski temat w Gdyńsku. Jesteśmy gadali z panelistami, ale też z uczestnikami tych warkłewniów o tym, gdzie te kaszebskie kulturowe kłady można dziś w Gdyńsku znaleźć, czy Gdyński jest też kaszebskim miasta, czy może plus nie. I troszkę jesteśmy sobie też próbowali zmapować to w jakich elementach ten Gdańsk kaszebski jest, gdzie ta kaszebskość się w Gdyńsku pojawia. Mnie się wydaje, że Gdyńsk jest też kaszebskim miasta. To jest kwestia dyskusja na wiele głębinów jest, żeby to tak dechtu określać, ale mnie się wydaje, że gdyńskie miasta wielu juwernotów, ale w tym przebija się i jedno musi się przebijać ta kaszebska juwernota, ta kaszebska tożsamość, bo na niej wszystko inne zostało zbudowane. Także ten Gdyńsk zawsze w jedno był też kaszebski i w jedno kaszebski bardzo. Zastanawiamy się nad tym, jak kaszubskość ma się w tym mieście, gdzie szukać kaszubskości, w jaki sposób budować lokalne wspólnoty, żeby tą kaszubskość wzmacniać. Kaszubskość w Gdańsku jest. Na szczęście miasto Gdańsk jest bardzo otwarte na wszystkie inicjatywy, które są promowane, które promują kaszubskość, które promują Kaszuby. Jest dużo inicjatyw oddolnych też, jest dużo organizacji, które pochylają się nad tą tematyką. Oczywiście uważam jako działaczka, że jest tego za mało, powinno być tego więcej. Myślę, że głównym wyzwaniem dla nas jest dbanie o edukację. Pięknie i górnolotnie byłoby powiedzieć, że spoczywa na każdym, nie? Że każdy, kto jest zaangażowany w sprawy kaszubskie, powinien czuć się gospodarzem. Powrót do siebie, powrót do myśli o tym, kim jesteśmy, to mi przyświeca i uważam, że to jest taka wartość, która jeżeli się pozwoli ją wpuścić do siebie, to ona rezonuje. Nie.